Elo eto, tu ôl y fi, fan'na, dych chi'n gweld y pentre Trefil, sef pentre ucha Cymru. Felly, bod hi'n mis Mehefin, mae'n eitha o'r yma heddi, na pan mae'n gwisgo siaced. Ond wi wedi dod yma, nid i siarad am y pentre unan, ond i fynd lan fan'na. Dyna Cwar Trefil, Cwar yn y Carregalch Carboniferaidd, a dwi'n gobeithio ffeindio ffosiliau i ddangos i chi ar y fideo yma. Wel, wi bron wedi cyrraedd Chwar, wneud ddod lan fyna. Os ych chi eisiau dod yma, a chi'n dilyn cyfarwyddiadau ar wefan www.uk fossil.co.uk, dewch chi lan y llwybr yma, ond pan chi'n cyrraedd y top, dyna'r chwar newydd sy'n cael ei gweithio nawr, felly peidiwch mynd fan'na. Dyma'r ffordd mewn. Dyn ni eisiau mynd fan'na. Gyda llaw ymddiheuriadau am yr anadlu trwm. Yn anffodus, un o'r sgil-effeithiau Covid yw ni. Ond gobeithio wnaeth e wella cyn bod rhy hir. Ond dyma ffordd mewn i'r hen chwar, ble ni'n mynd eddi. Chi jyst yn gallu gweld ffas y chwar neu ran o'n fe fyna, ond mae'r chwar i unan yn cario ymlaen i'r wyth fan hyn. Felly, na ble ni'n mynd. Pam wedys i dyna ble ni'n mynd, achos dwi ddim yma ar y men yn unan. Dwi dod â cwbl o ffrindiau gyda fi. Dyma'r Geohounds, Sandy a Molly. Go Molly off. Sandy eisiau aros amdano i, wy'n meddwl. Sut bwyd i fi, boi? Dim i da fi ti. Carboniferaidd. Wrth i chi ddod mewn i'r chwar y ffordd yma, newch chi weld ar ochrau'r llwybr, petyre o gerrig fyna. Mae ni fan hyn hefyd. Nawr, maen nhw i gyd yn Ffosiliauaidd, felly na ble wy'n mynd i chwilio gynta, cyn i fi fynd mewn i'r chwar i hunan fyna. Mae dau fath o garreg yma yn chwar Trefil. Yn gynta, dyma'r Carregalch Carboniferaidd. Dyna beth yn ni'n chwilio amdano, achos dyna ble mae'r ran fwyaf o'r ffosiliau. Ond hefyd mae'r stwff yma. Beth yw e? Tywodfaen twrch yw hwn, ond bod pobl yn galw fe'n dywodfaen, conglomerat yw'r rhan fwyaf ono fe, ond mae'r stwff gwyn. Fel arfer, dwi ddim yn ffeindio lot o ffosiliau yn y stwff yma. Weithiau, dan y bach o bren neu rhywbeth fyna, ond gan fwyaf, dych chi ddim yn mynd i ffeindio ffosiliau yn y stwff yma. Felly, pidwch gwastraffu eich amser yn chwilio drwy'r stwff yma. Sticwch at y garreg galch. Sydd fan hyn. Na gyd sy'n angen yma yw chwilio drwy'r cerrig yma. A newch chi weld ffosiliau. Ni'n siŵr o hynny, ond broblem yw weithiau maen nhw'n anodd gweld. Wedi dod o hyd i un yma yn syth. Dych chi'n gweld corals fyna, ond maen nhw gallu bod yn anodd i'w gweld achos maen nhw'r un lliw ar garreg i unan. Felly mae rhaid edrych yn agos weithiau. Weithiau mae'n rwyddach, fel y rhain yma, ond fel arfer mae rhaid i chi edrych yn agos iawn na mwy ohonyn nhw i weld y ffosiliau. Os ych chi fel fi, falle newch chi sylwi bod gwynt arbennig yn dod o'r cerrig yma. I fi, maen nhw'n gwynto fel losin, fel y losin Parma Violets. Mae'n hyfryd. Wel, cyn i ni ddod yma, roedd Molly'n frown a gwyn. Mwy fel brown ac oren erbyn hyn. Wrth i fi chwilio drwy'r cerrig yma, wy'n newydd dod ar draws hwn.
Na i weld os dwi'n gallu tynnu fe yn rhydd. Iawn, na fe. A ydych chi'n gweld y patrymau hyn ar ochr? Dyna yw brachiopods o'r ochr. Cross-section fel. Os yna rhywbeth arall ar hwn, os mae cwpl o'r nhw fan hyn, chi'n gweld patrymau yna. O, iawn. Ac ar yr ochr arall, mae'n eitha lot o'n nhw. Brachiopods i gyd, dwi'n meddwl. Mae Sandy eisiau fod yn dearegydd, dwi'n meddwl. Anyway, pethau chi angen yma. Does dim angen lot o offer, na ddim byd fel yna. Knee pads fel yna, maen nhw'n ddefnyddiol iawn os ych chi'n chwilio drwy'r stwff man yma. Hefyd, pan dwi'n mynd lan fyna i'r chwari hunan, mae het galed gyda i fan hyn. A byddai'n gwisgo hynny achos mae'r ffas yn eitha uchel. A does neb yn cadw llygad arno fe i gadw'n saff, felly safety first, dwi. Un peth gyda'r cerrig yma, maen nhw'n galed iawn, felly os ych chi'n fynd o ffosil mewn darn sy'n rhy fawr i gario fe yna, bydd rhaid torri fe lawr, a dyna pam wedi dod â mwrthol dad gyda fi. Mae angen mwrthol yma, mae'r cerrig fel wedys i yn galed iawn. Ond wrth gwrs, os ych chi'n defnyddio mwrthol, rhaid defnyddio sbectol dirgelwch hefyd, just i ddiogelu eich llyged, achos dim ond un par o lygyd gewch chi. A dych chi ddim eisiau colli nhw i ddarn bach o garreg o ddefnyddio mwrthol. Felly, byddwch yn ofalus os ych chi yn defnyddio mwrthol. Newydd ffeind o'n. Yn gyntaf, gwnes i'r darn bach o brachiopods yna, ond yna weles i yn gastropod bach. Wedi ffeind o lot o gastropods yma, ond rhan fwy ohonyn nhw mewn cross-section. Dwi ddim yn gyfan anffodus, ond mynd i gadw fe beth bynnag. Dyma ddarn o gragen brachiopod. Chi'n gweld bod y gragen yn cario ymlaen yn y garreg fanna. Dwi ddim yn mynd i gadw hwn, ond o'n i jyst eisiau dangos i chi. Dwi ddim yn enghraifft wych, ond jyst i chi weld bod rai ffosili yma yn wyn, ond dy'r rhan fwy ohonyn nhw ddim yn anffodus. Gan fod y rhan fwyaf o'r ffosiliau, yr un lliw a'r cerrig, dych chi ddim yn gallu ffeid a lot o ffosiliau yma drwy just gerdded heibio. Mae rhaid i chi gwbi lawr ac edrych yn aros. A wedyn, os ych chi'n lwcus, newch chi ffeind o ffosiliau. Fel arall, newch chi golli nhw. Enghraifft, ych chi'n gweld y ffosil yma? Negych? Wel, os ai mewn yn agosach, beth am nawr? Fanna, coral bach. Dyna pam mae rhaid edrych yn agos, achos o bell, ych chi ddim yn gweld nhw o gwbl. Wedi cyrraedd y chwari hunan, mae'r chwildro ddiwydiannol wedi gadael llawer o greithiau ar wyneb Cymru, a dyma un ohonyn nhw. Roedd y carreg galch o fan hyn yn cael ei ddefnyddio yng ngwaith haearn Sirhawi ar un adeg. Ond erbyn hyn, wrth gwrs, mae'r gwaith haearn wedi cau. Dyma ble oedd y dramffordd fan hyn. Fel wedi si, mae'r gwaith haearn wedi cau, ond maen nhw dal i gael carreg galch o'r chwar newydd jyst draw fanna, ond yn ytrach na defnyddio fe mewn gwaith haearn na dim byd fanna. Fel arall, mae'n cael ei ddefnyddio nawr fel hardcore mewn ffyrdd a pethau fyna a grafel. So mae defnydd y garreg wedi newid, ond maen nhw dal i balu fe o'r ddeiar. Pam maen nhw'n neud e fyna a dim yn
cymryd mates o'r stwff yma, dwi ddim yn gwybod, ond i ni sy'n eisiau chwilio am ffosiliau, mae'n beth da achos mae'n golygu bod yna lot o gerrig yma i chwilio drwyddyn nhw. Wrth i ni chwilio am ffosiliau, fel arall, ni'n cadw'n llygad mas am batrymau yn y cerrig, ond wrth gwrs, nege ffosil i pob patrwm. Os chi'n gweld hwn, ydych chi'n gweld bod patrwm yn y garreg yma, ond nege ffosil mae hwn o fe. Rhywbeth naturiol i hwn, felly mae bwysig i chi wybod beth ych chi'n edrych arno fe. Mae'n newydd ffeind hwn, dwi ddim yn cweit yn siŵr beth yw e, achos bod fi'n crwn, dwi'n meddwl falle taw coral yw e, ond dwi ddim cweit yn siŵr, felly a hwn adre a na i edrych arno fe drwy chwyddwydr i weld. Fe wedys i, wy'n gwisgo hec galed pan wy'n dod i rywle fan hyn, achos mae'n bwysig rhoi diogelwch yn gynta, ond dwi ddim yn credu bod y defaid wedi cael y memo. Sgwlwch arnyn nhw. Diar. Er bod ni wedi dod mewn i'r chwar, y lle gorau i chwilio yw'r sgri fan hyn a fan hyn. Mae yna rai fanna hefyd, ond rhaid bod nhw'n falus gyda stwff lawr yma, stwff gwyn, achos tywodfau nhw yna, does dim lot o ffosiliau ynddo fe. Ond fan hyn, mae'n werth edrych. Ac yn syth bin ar ôl i fi recordio'r dan diwetha, roi y magu lawr. Wedi dod ar draws brachiopodd eitha mawr fan hyn. Mae coralau unig yn gyffredin iawn yma. Dyma rai ohonyn nhw, fel ych chi'n gweld. Mae rai ar ochr arall hefyd fan hyn. Os ych chi ddim yn ffeindo dim byd arall yma yn Trefil, wy'n siŵr newch chi ffeindo llwyth o rhain. Felly, dewch chi oma gyda rhywbeth o leia. Dyma ni ddan bach arall o Carboniferous Period. Chi'n gweld y patrwm yn fanna? Dyna yw e. Ond yn anffodus dwi ddim yn gyfan. Just darn o'n o fe. Mi newydd ddod ar draws hwn. Dwi'n gwybod beth yw e. Ddim hyd yn oed yn gwybod taw ffosil yw e, ond dwi'n mynd i gadw fe jyst rhag ofn na i drio ffeindio mas gartre beth yw e. Os unrhyw syniad gyda chi, rhowch sylw isod a rhowch gwybod i fi. Dyma fel mae gastropods yma yn edrych rhan fwy o'r amser. Chi'n gweld nhw mewn cross-section fel yna. Hyd yn oed yn fwy falch nawr. Beth i fynd o'r un neis da. Gynne. Mae'n gwraig i yn Apple. Mae'n defnyddio cadar olwyn. Ac unwaith, nes i ddod â hi yma, ar draws y llwybr yma. So ni ddim yn gweud taw syniad da yw e, ys ni ddim eisiau gwneud eto. Mae gwthio cadar olwyn ar draws hwn yn gwaith caled iawn, ond mae'r nac gyda hi o ffeindo ffosiliau neis. Ffeindodd hi darn o trilobit yma. Nawr, wedi bod yma, dwi ddim yn gwybod faint o weithiau wedi bod yma. Lot o weithiau, a wi heb ffeindo dim hyd yn oed un darn bach o trilobit. Felly wy'n gefig ennis ohoni hi. Ond mae yna lot o ffosiliau eraill yma. Wy'n mynd nawr, just draw fyna, rownd y gornel fyna, i ddangos rhywbeth arall i chi, rhywbeth neis iawn. Yn cerdded nawr lawr yr un dramffordd, chi'n gallu gweld ble oedd y cledre hyd yn oed ar ochr yma. Dim cymaint fyna, ond fan hyn, chi'n gallu gweld ble oedd y cledre a'r danau y bren oedd rhyngddyn nhw. A wy'n siŵr bod chi'n gallu dychmygu gwthio cadar olwyn yng Ngwraig i ar hyd y llwybr yma ddim yn beth hawdd iawn i'w wneud. Felly dwi ddim yn awgrymu bod chi'n wneud e. Dyna ben pella'r chwar lawr fyna, ac a chi draw fyna
yn y man, ond cyn hynny, ni'n mynd lawr fanna i weld un o fy hoff bethau yn yr oll chwar yma. Fan hyn mae'r gwahaniaeth rhwng y carreg galch a'r tywodfaen fwy amlwg. Dyma'r tywodfaen, mae'n wyn. Dyma fel mae'r carreg galch yn edrych. Ond nag yna beth des i yma i ddangos i chi. Yn ytrach, mae hynny fan hyn ar ochr yma. Achos, os edrychwch chi ar ffas y chwar yma, newch chi weld rhain. Corals sydd dal in situ. Ac mae yna hein gyfan o rhain yn mynd rownd yma, rownd fanna, a rownd y chwar i gyd ar y pen pella fanna. Felly, mae'n gret i weld e. Mae'n rhaid gwell na rhain hefyd. A just lawr yma, chi'n gweld olion y diwydiant yma. Dyma'r cledre ar yr hen dramffordd sy'n mynd lawr ffordd na a rownd i'r wyth. A dyma nhw eto, corals in situ. Maen nhw'n edrych yn well fan hyn. Fanna a fanna. Maen nhw'n cario ymlaen rownd fan hyn, ar fanna hefyd, rownd yma, a rownd gweddill y chwar dra fanna. Dim ots gan y cwr wrth gwrs, ond na ni. A wedys i, nag y ffosil yw popeth sy'n ffatrwm yma. Enghraifft. Chi'n gweld y patrwm yma? Nag y ffosil yw hwnna, ond crisialau o galsyd. O, maen nhw'n edrych yn neis. Felly, wy'n mynd i gadw darna. Pan mae'r garreg wedi cael ei undreulio, mae'n eitha rwydd gweld ble mae'r ffosiliau, achos maen nhw'n newid lliw. Fel hyn. Chi'n gweld darnau o coral yma yn y ffas. Ac yma, maen nhw'n cario ymlaen rownd yma. Chi'n gweld? Mae'n lliw gwahanol. Mae mwy na i gael fan hyn hefyd, fel hwn, dan o garreg haearn, sy'n eto yn gyffredin iawn yn yr ardal yma. Dyma fath arall o goral. Dyma chi lot o fracipods mewn un darn o garreg. Dych chi ddim yn gallu gweld nhw'n dda ar ochr yma, ond os ydw i'n troi'r peth, dyna nhw. Gwych nag nhw. Iawn, wedi cyrraedd pen pella'r chwar yma, a dwi'n gobeithio dangos i chi fan hyn, rhywle, lot o corals neis in situ, a gobeithio ffosiliau eraill hefyd. A dyma cwpl mwy o'r brachipods mawr, ond maen nhw wedi cael eu hydreulio, felly does dim llawer ohonyn nhw ar ôl na ffodus. Cofio fi'n sôn am yr rhain o coralau sy'n mynd o gwmpas ochrau'r chwar. Maen nhw fyna, ddim gallu gweld nhw fan hyn, ond dyma fan maen nhw'n edrych. Okay. Os ydych chi'n gweld nhw yn fyna. Ac yn fyna. Okay. Ond maen nhw mob man ochr yma o'r chwar, a wi newydd weld darn arall fan hyn. A dyna ni. Mae yna lot ohonyn nhw fan hyn. Ac hefyd, wi newydd weld ar y ffas yma, in situ, coral neis arall.
Dyma yw'r coral mwyaf cyffredin yn y chwar yma, o'r enw Carbonifferaidd. Mae'n edrych fel hyn. Ac o'r ochr, yna. Hwni, Carbonifferaidd. Dyma fel mae Carbonifferaidd yn edrych in situ, fel rhain nes I ddangos I chi gyna, ond pan mae'r garreg newydd gael ei dorri, mae'n edrych fel hyn. Ac I fi, mae hynny'n bert iawn. Wrth gwrs, nag dim ond y corales yma, ond llwyth o frachiopods yma. Fel chi'n gweld y llwyd golau yma, mae rhain I gyd yn ffosiliau. Os ydw i'n zoom o mewn, ydych chi'n weld brachiopods, brachiopod, coral, brachiopod. Mae llwyth o nhw yma. A fan hyn mae hein gyfan o frachiopods. Un fyna, mae lot o nhw fan hyn. Dyna un neis fyna. Wel, olion un neis, beth bynnag. Ac ar y blocyn yma, yn ogystal â dan y ffosiliau, ydych chi'n gweld hefyd olion y drilio, ble oedd chwarelwyr yn gweithio yma. Dyma coral bach neis arall. Wel, gobeithio bod chi wedi joio'r fideo yma o chwar Trefil. Wi'n mynd llythre nawr achos wi eisiau bwyd, ond ar ddiwedd y fideo yma, mi'n mynd I roi cwbl o luniau o ffosiliau wedi ffeindio yma. Iawn, dan y tro nesaf, hwyl fawr I chi. Wel, o'n i'n meddwl bod fi wedi cwpla, ac wedyn des I ar draws hwn. Yn rhoi fanna, dangos I faint. Ond ie, coral bach iawn. Dwi'n meddwl o'n hoff taw syringiopora yw hwn, ond dwi ddim yn hollol sicr, falle bod yn anghywir. Ond wy'n licio hwn, ac wrth gwrs, wy'n mynd I gadw fe. Wy'n newydd ffeindio hwn fan hyn, ac yn rhan o'r pethau oedd wedi cwmpo fan hyn, oedd cwbl o frachiopods neis yma. Bydd rhain yn glanhau'n hyfryd, wy'n meddwl.